السلام عليكم. في هاد الحصة إن شاء الله غادي نشوفوا الكور تاع لاسيي. بالنسبة للناس اللي ديجا قراوه راه سي كوم ان رابيل، سينون الناس اللي باقي ما شافوه راه سا فا ايدي ا ميو كومبروندر لو كور إن شاء الله ملي توصلوا ليه في الفورماسيون ديالكم. شنو بغينا نديرو في هاد الكور؟ غادي نشوفوا دي ديفينيسيون، غادي نشوفوا لا فابريكاسيون تاع لاسيي، غادي نشوفوا الكلاسمون داسيي اي ديزينياسيون سيتادير لي زاسبي تاع les aspects d'acier وكيفاش كيتكتبوا في لي فيش تكنيك. غادي نشوفوا الكومبورتمون ميكانيك d'acier, traitement d'acier, les avantages et les inconvénients. وغادي نختموا بواحد الكونكلوزيون ان شاء الله. في لا بروميير بارتي في هاد الحصه هادي نشوفوا ثلاث الحوايج: les définitions, la fabrication d'acier et les aspects d'acier. Alors, كما قلنا الشابتر 1 دي ديفينيسيون، خاصنا نعمرو شويه الباكاج باش نخدمو في هاد الكور هذا. Pour commencer, remontons aux familles de matériaux. أول حاجة خاصنا نشوفوا les familles de matériaux مادام حنا غادي نهضروا على un matériau اللي هو l'acier. أول حاجة شنو هو un matériau؟ Un matériau désigne toute matière utilisée pour réaliser un projet. On classe généralement les matériaux en trois grandes familles. غادي نشوفوا les trois grandes familles de matériaux. On a les matériaux métalliques, minéraux, organiques et composites. وغادي نهضروا على كل واحد فيهم. Alors, pour les matériaux métalliques, on a les métaux et alliages métalliques. Ferreux, بحال l'acier et la fonte. Non ferreux, بحال l'aluminium, le titane, le bronze et le laiton. Les matériaux organiques, soit d'origine vivante, بحال le cuir, la laine, le bois, le coton, et les plastiques, بحال le PVC, le polyester, le caoutchouc. Et on a minéraux, بحال les céramiques, le béton, la terre cuite, le verre, le plâtre. Et enfin, on a les composites qui sont les matériaux composites qui combinent ces trois grandes familles. Hna, ce que nous intéresse, c'est les métaux et alliages métalliques. Comme définition de la famille, ils sont d'un aspect brillant, malléable et bon conducteur de l'électricité. Les alliages à base de fer constituent plus de 90% de la production mondiale des matériaux métalliques. هذا كوم ديفينيسيون ديال هاد لا فامي هادي. ماليابل هي شي حاجه طيعه اللي كتخليك تخدم بها، لي ميتو اللي كيخليك تخدم بهم. يعني ils ont la propriété de s'aplatir, de s'étendre en lame, en feuilles, etc. Et 90% ديال لا برودكسيون مونديال تاع لي ماتيريو ميتاليك من لي زالياج à base de fer. 10% ديال هادوك non ferreux. Alors كما شفنا les matériaux métalliques se répartissent ainsi en deux grandes catégories: ferreux ou les alliages à base de fer, les aciers et les fontes, et les métaux et alliages non ferreux بحال دوك اللي شفنا قبيله. هنا سمعنا بزاف هاد alliage métallique, c'est-à-dire quoi? Un alliage métallique est la combinaison entre un métal de base et des éléments d'alliage qui peuvent être métalliques ou non. مزيان نعقلوا على c'est quoi un alliage métallique حتى غادي نشوفوها après. هنا خاصنا نديرو la différence entre le fer, l'acier et la fonte. C'est quoi la différence? بزاف تاع الناس العامة ولا حتى des professionnels parfois كيديروا الخلط ما بين le fer et l'acier. هنا غادي نديرو la distinction entre le fer, l'acier et la fonte et شنو هي la différence بيناتهم. كما شفنا كما هضرنا على alliage، خاصكم تعرفوا أن les aciers et les fontes ce sont des alliages de fer et de carbone. Et la différence les trois classes fer, acier, fonte هو le taux de carbone ajouté au fer. Alors هنا كما كتشوفوا عندنا les taux de carbone ajouté au fer، عندنا des pourcentages و ما حتنا تنزيدوا في البورسونتاج تاع الكربون الا كندوزو من كلاس لكلاس اخرى. بالنسبه للفير عندنا en dessous de 0,02% de carbone en masse on a plus ou moins de fer pur. يعني tout simplement عندنا le fer ما بين 0 و 0.02. Après عندنا les aciers هادو كما قلنا des alliages de fer et de carbone comportant entre 0,02 et 2,14% de carbone. En pratique, la teneur en carbone est limitée à 1%. Ils ont en général une meilleure résistance mécanique que les fontes.
Alors, les fontes sont des alliages de fer et de carbone comportant entre 2,14 صحو هذيك إلا بغيتو تنقلوها 2,14 et 6,7% de carbone. Elles ont en général une meilleure coulabilité que les aciers avec un point de fusion plus bas. Les deux différences ما بين la fonte ou l'acier, la coulabilité et le point de fusion qui شفنا l'acier a une meilleure résistance mécanique que la fonte. En plus, la fonte a la résistance au choc même زياناش. Alors, on a les trois définitions, le fer, l'acier et la fonte, ou la différence entre les trois classes. خاصكم تعرفوا ان بالنسبه لي بورسونتاج تقدر تلقاوهم تقدر تلقاو دي كور باقي ما داروش الميزاجور تاع لي بورسونتاج. الوغ نتوما في لا فورماسيون ديالكم الا بغيتو ديروا واحد لا ريشيرش تعطيوها للاستاذ ديالكم سينو خدموا بهذاك لي بورسونتاج اللي كيعطيكم في الكور باش دوزوا الامتحان. دابا ندوزو للشابيتر الثاني. هنا بنا نشوفو comment fabrique-t-on l'acier. دابا حاليا كنصايبو l'acier بدو مانيير. Soit dans un haut fourneau à partir de minerai de fer et de coke avec réduction de carbone dans un convertisseur, soit dans un four électrique à partir d'acier de récupération, هنا كنهضروا على acier de recyclage ou d'acier électrique. يعني كنصايبوا l'acier soit filière, soit suivant la filière fonte, soit suivant la filière électrique. يعني comme question إلا سولوكم في واحد الكونكور ولا في واحد الانترفيو l'acier liquide peut être fabriqué soit à partir de minerai de fer, c'est-à-dire la filière fonte, soit à partir de ferraille de minerai de fer, la filière électrique. هنا كما كنشوفوا غادي نهضروا بلي ديتاي على كاع لي زيتاب اللي كندوزو منهم باش نوجدوا البرودوي فيني ديالنا باش نوجدوا لاسي. داكور هنا عندنا من approvisionnement, la fusion, l'affinage, le coulé, l'aminage, la transformation. La première étape, agglomération. Alors, هنا باغي نصايبو la fonte في الأول. وباش نصايبو la fonte, il est nécessaire de préparer les matières premières pour l'usine constituée d'une coquerie et d'une usine d'agglomération. هاد les matières premières هو واحد المينغي aggloméré et le coq. اشنا هو كيفاش كنصايبو بعدا المينغي aggloméré؟ خاصنا المينغي de fer والمينغي de fer هي واحد la roche. C'est une roche contenant du fer. Et le principal minerai de fer هو l'hématite FeO3 Fe2O3 pardon. يعني oxyde de fer 3. هو le composant le plus important des minerais de fer les traités dans l'industrie sidérurgique. اشنو كتوقع في هاد l'étape? L'usine d'agglomération reçoit le minerai de fer et la chaux. Ce minerai est séparé par tri puis broyé et calibré en grains qui s'agglomèrent entre eux, Le mélange après obtenu est ensuite cuit sous une hotte d'allumage à 1300 degrés Celsius. Le minerai aggloméré obtenu est appelé le gâteau et après concassé avant d'être transféré vers le haut fourneau. يعني في هذه l'étape tout simplement le minerai de fer plus la chaux كيعطينا minerai aggloméré كما شفنا دوك les étapes اللي كيدوز منهم في l'agglomération في l'étape تاع l'agglomération. D'accord, دابا صايبنا la première matière اللي هي minerai aggloméré. ندوزو l'étape الثانيه coquerie. يعني بينا هاد la matière الثانيه le coq. وعلاش بغينا le coq? Le coq est utilisé dans le haut fourneau pour apporter la chaleur nécessaire à la fusion du minerai et le carbone nécessaire à sa réduction. كنبغيو لهاد جوج الحوايج بغينا la chaleur باش توقع لنا la fusion ديال المينغري et بغينا le carbone باش نديرو la réduction. D'accord? Et le coq شنو هو? C'est du carbone presque pur doté d'une structure résistante à l'écrasement. وكنشدوه et s'obtient avec du charbon. D'accord. Alors شنو كيوقع في هذه المرحلة؟
La coquerie va permettre la transformation du charbon en coque en supprimant des substances inutiles pour le processus de fusion réductrice. Pour cela, on le fait cuire à l'abri de l'air dans les fours de la coquerie à 1100 degrés Celsius durant plusieurs heures. Yani tout simplement, dans une coquerie de charbon, le charbon est transformé en coque en le chauffant à l'abri de l'air. يعني دابا صايبنا on a préparé les matières premières اللي هما minerais agglomérés et coque. دابا ندوزو l'étape اللي موراها اللي اهم étape normalement au fourneau. Alors شنو كيوقع في هاد l'étape? Le haut fourneau va transformer les matières premières en fonte liquide. Le minerai aggloméré et le coque solide ont enfourné par le haut. كنشدو المينغي de fer وكنشدو le coque on les introduit من الفوق ديال الاو فورنو. من التحت ديال الاو فورنو عندنا l'air chaud 1250 degrés Celsius insufflé à la base du haut fourneau. Ça provoque quoi? Ça provoque la combustion du coque, réduisant les oxydes de fer dont le minerai est essentiellement composé, c'est-à-dire captant leur oxygène et isolant le fer. فهنا كنشدو l'oxygène ديال l'oxyde de fer ديال المينري et كنعزلو le fer. Après, هذيك la chaleur dégagée من هذيك la combustion كتبقى عندنا واحد la chaleur كتذوب le fer, fait fondre le fer et résidus ont une masse liquide appelée fonte. يعني حنا وصلنا la fonte ديالنا صايبناها. La fonte liquide après est transportée à l'acierie par wagons spéciaux dits post-tropie. كما كنشوفوا في هذا السلايد les étapes عاوتاني tout simplement صايبنا les matières premières minerais de fer et coque et وكنشدوهم من الفوق كنحطوهم من الفوق ديال او فورنو وكنزيدوا على المينغي د فيغ واحد الفوندون. كما قلنا لو كوك عنده هذاك لو رول ديال كومبوستيبل. لير شو كيضرب من التحت ديال الاو فورنو كنعزلوا لو فير كنشدوا l'oxygène ديال المينغي كنعزلوا لو فير اي هذيك لا شالور اللي ديجا كاينه في الاو فورنو كتذوب لينا الفير وكتعطينا لا فونت تو سامبلوم. بالنسبه لي او فورنو تقدر تلقاو دي اوتور ديال 30 حتى ل 35 متر واحد لا كاباسيتي ديال 2500 متر كوب ولا برودكسيون بار جور 2000 طن ديال لا فونت. داكور هادي دي فالور موين. هنا في هاد السلايد خليت لكم لي رياكسيون شيميك الا بغيتو تنقلوهم كاع لي رياكسيون شيميك اللي كيوقعوا في الاو فورنو من الكالسيناسيون سيتادير المينري كيمشي ليه الماء من الريدكسيون المينري perd son oxygène et devient du fer. La carburation le minerai se combine avec le carbone et devient la fonte et après la fonte fond كتذوب et après عندنا واحد لا couche ديال ليتي من الفوق se sépare de la fonte. وكاع لي رياكسيون شيميك راه لا تمبيراتور ديالهم يعني كل تمبيراتور فيها دي رياكسيون شيميك. ابري غادي نبارطاجي معكم جو كخوا دي سلايد الى بيتوهم. ندوزو دابا ليطاب الرابعه هي convertisseur à oxygène. Alors d'abord la fonte les saïbna contient encore beaucoup d'impuretés de carbone. يعني il faut l'affiner par l'oxydation dans un convertisseur. Fin la majeure partie de هذاك الكربون est brûlée وكنحصلوا على l'acier liquide. D'accord? يعني في هذه l'étape كندوزو من la fonte l'acier. Alors هنا اشنو كيوقع؟ On brûle les éléments indésirables كما قلنا carbone et résidus contenus dans la fonte en insufflant de l'oxygène pur. Il s'y forme là aussi un résidu, le liquide d'acierie, qui est séparé de l'acier au moment de la vidange du convertisseur. On obtient l'acier liquide, qui est acier liquide sauvage, après versé dans une poche. يعني tout simplement كندوزو من la fonte l'acier. من هذا الكونفرتيسور كما هو سميتو كونفرتيسور يعني لا كونفرسيون ديال لا فونت
l'acier. L'étape 5, الخامسة, station d'affinage, station affinage. Là, tout simplement, l'acier liquide est ensuite dirigé vers une station d'affinage où on ajuste sa qualité. يعني هنا كنلعبوا بلا qualité اللي بغينا حنا. كنصايبوا la qualité اللي بغينا. La sixième étape, coulée continue. Par la coulée continue, l'acier est mis en forme. Il est coulé dans des moules sans fond et refroidi pour donner des demi-produits. Fin de l'étape quand ça est des demi-produits. Et après, comme كنشوفوا في هذا slide, les demi-produits quand ça est des produits finis, يعني des paquets, des bobinons, etc. هادوما les étapes ديال la filière fonte. كما قلنا كاينه la filière électrique. Quand ça est l'acier les fours électriques, l'acier peut être obtenu à partir de ferraille dans des fours électriques où elles sont fondues par un arc qui jaillit entre les électrodes. Mais هنا كنقراو la filière fonte وهي اللي شفنا les étapes ديالها. دابا غادي ندوزو للشابيتر اللي من بعدو. Chapitre 3, classement des aciers. هنا on classe les aciers en fonction du taux d'éléments d'addition en présence. هادشي باش كنديرو الكلاسمون ديال les aciers. La désignation des aciers هادي اللي غادي نحط elle est suivant la norme européenne EN 2027-1. ومنها on distingue 5 principaux types d'aciers. أول واحد هو les aciers non alliés pour un usage général. هاد les aciers non alliés كيتسموا حتى aussi acier au carbone كما كتشوفوا acier non alliés يعني ne contiennent ce sont des aciers qui ne contiennent pas d'éléments d'alliage. بالنسبة la désignation هنا في هاد الشابيتر غادي نشوفوا كيفاش نكتبوا les aciers كيفاش يتكتبوا في les fiches techniques كيفاش يمكن لك تقراهم في les fiches techniques وغادي نشوفوا حتى des exemples pour bien comprendre هاد les désignations. Alors كيفاش كيتكتب acier non allié pour usage général. Alors أول حاجة on met G si la pièce est moulée. إلا كان مولي كنحطو G ديما. Après on met une lettre qui indique à quelle application est destiné l'acier. يعني هنا l'application ديال هاد l'acier. Les plus connus ou les plus utilisés هو هذاك S et E. S pour construction structure, E pour construction mécanique. كلك تلقى حتى d'autres applications بحال Y béton précontraint etc. يعني هنا كنديرو G après واحد lettre كنبينو فيها l'application ديال l'acier. Après, on met la valeur de la limite élastique de l'acier en mégapascal. Un mégapascal ou 1 newton par millimètre carré, les ou 10 décanewtons par millimètre carré. La valeur de limite élastique de l'acier. Après, on d'autres symboles pour compléter la désignation selon les particularités. On parfois G ou la L ou la K suivi de R ou d'un chiffre qui indique une valeur de résilience. La résistance au choc garantie pour la température donnée. هنا عندنا les lettres GKL, la résilience garantie, l'énergie de rupture, حتى l'énergie de rupture هادشي علاش كتلقاو J 27 joule par centimètre carré, 4K 40 joules par centimètre carré. Après, كما قلنا كنعطيو les températures. Les températures garanties. يعني R garantie à 20 degrés Celsius هي la température ديال الغرفة. 0 à 0 degrés Celsius, 2, 4, etc. Après, on met plusieurs groupes de lettres qui indiquent les traitements subis par l'acier ou d'autres paramètres comme les détails sur la microstructure. يعني moi là dit que j'ai la résistance au choc, l'énergie de rupture, كنحطوا des lettres اللي كيعطيونا اش من traitement وقع l'acier ولا des détails sur la microstructure ديالو بحال هاد N C R. هنا عندكم لا ليست ديال هذوك لي lettres اللي يقدر تستعملوا. هنا قبل ما نشوفوا واحد ليكزامبل غير باش لان اول ديزينياسيون شفنا
نلخصوا شنو شفنا. الوغ اول حاجه كنحطوا جي الا كانت لا بيس مولي. ابري كنحطوا لابليكاسيون ديال لاسي كما قلت لكم اس او ولا دوطخ لتر. ابري اون مي لا فالور دو لا ليميت élastique. Après, quand on a des symboles qui ont l'énergie de rupture, la température donnée, et enfin, quand on a les lettres qui indiquent le traitement de l'acier ou la détail sur la microstructure. D'abord, je vous un exemple. S235F. C'est un acier. C'est un acier de construction avec une limite élastique de 235 mégapascales qui a été forgé. بحال هكا يقدر تلقى واحد لاسي فهمتي تقدر تقول اس 235 خاصنا واحد اس 235 واحد لوبسيرفاسيون ولا واحد العلامات تاع الجوب خاصنا نعرفوها هو حتى الا كان عندك مثلا واحد لا ديزينياسيون طويله مثلا جي اس 235 كا 0 G2, TW, plus Z, etc. Alors, tout simplement, كنقولوا S235. هاد la désignation exacte كنخليوها les fiches techniques. يعني في الفيش تكنيك خاصك تكتب la désignation كاملة في الهضرة نقول S235. ندوزو دابا type تاني acier non alliés spéciaux. Alors, comme définition, des aciers spéciaux non alliés, ce sont des aciers de bonne facture avec une composition maîtrisée. Ils sont donc plus chers mais plus performants que les précédents. بالنسبة la désignation dialo, elle se fait simplement en mettant C. C indice indiquant que c'est un acier spécial non allié. فما شفتي C راه عرفوا راه acier spécial c'est un acier spécial non allié. La lettre C suivie du taux de carbone. Le taux de carbone, c'est l'indicateur de la teneur en carbone qu'on multiplie par 100. C'est-à-dire quoi? L'acier fait 0,17% de carbone. Quand on a 100, qui est 17, c'est-à-dire c'est 17. C'est acier non allié spécial. On a le taux de carbone 17. Ou on pourra ajouter une lettre pour plus de précision. On peut mettre des lettres pour plus de précision, بحال E, بحال C, بحال S, بحال K. واحد الحاجة كما شفتوا la désignation c'est très simple, mais toujours كاين هذاك le principe ديال تحط هذيك G devant l'acier إلا كان مولي. دابا ندوزو acier faiblement allié. Alors, comme définition, ce sont des aciers de décolletage, acier avec une teneur de manganèse supérieure à 1% et les éléments d'addition ne dépassent pas 5%. A dit comme définition, comme le manganèse supérieur à 1%, les éléments d'addition ne dépassent pas 5%. Pour la désignation, on met G, c'est l'acier moulé. Puis le pourcentage du carbone multiplié par 100 qui est. Puis on met les symboles chimiques d'éléments d'alliage principaux dans l'ordre d'importance. Après, on met un nombre associé au taux de chaque élément dans l'ordre, mais ce chiffre fait appel à des coefficients selon l'élément. يعني كنحطوا هذاك السامبل شيميك تاع l'élément d'alliage وكنتبعوه واحد الرقم. هذاك الرقم كنضربوه في واحد الكويفيسيون. احنا غادي نشوفوا كيفاش. عندنا هذا الجدول هذا les éléments les plus courants on multiplie le pourcentage par 4 كما كتشوفوا بحال مثلا الكروم كوبالت مانغانيز نيكل سيليسيوم تونغستين كنضربوهم في 4. Après كما كتشوفوا الجدول pour les éléments les moins fréquents on multiplie le pourcentage par 10 بحال l'aluminium beryllium cuivre molybdène etc. Après, pour les éléments très peu utilisés ou là à éviter, comme le soufre, le phosphore, on multiplie le pourcentage par 100. Et après, on a des éléments qui fragilisent très rapidement les acides. On multiplie le pourcentage par 1000, بحال le bore.
D'accord? Et enfin, si l'élément, qu'il y a un élément introduit pour la concentration très inférieure, qu'il y a la concentration inférieure au pourcentage, كنحطوه ولكن sans chiffre. كنحطوه بلا chiffre ديالو. نشوفوا هذا l'exemple 36 NiCr 16 MO12. هنا قلت بالعاني هذا قلت لي زيليمون شيميك قلتهم غير ب بلا لتر اي باش نبين لكم انه واخا ما تعرفش لي زيليمون السميات ديال لي زيليمون شيميك راه تعطيك هذاك الجدول وكتعامل غير مع لي لتر خاصك تعرف البرانسيپ ديال كيفاش تكتب واحد لاسي. الوغ عندنا هذا ليكزامبل 36 NiCr 16 MO12 اش من اسي هذا؟ الوغ هاد لاسي فيه 0.36% دو كربون. كيفاش لقيناها؟ هي هذيك اللقطه تنضربو في 100 باش نكتبوه وكنقسموه على 100 باش نلقاو البورسونتاج، يعني 36 مقسمه على 100 كربون هذا. ابخي كنبقاو متبعين الجدول. عندنا هنا NiCr 16 يعني بجوجهم عندهم 16. كنديروا 16 مقسمه على 4% ديال النيكل، 16 مقسمه على الكويفيسيون 4% ديال الكروم. اي ابخي MO12 يعني 12 على 10 1.2% ديال الموليبدين. هكا كنكتبوا هاد لاسي هذا. ابخي كندوزو لاسي فورتمون اليي. هنا si on dépasse la limite de 5% pour les éléments d'alliage, هذاك اللي فات قلنا ما كنفوتوش 5%، هنا فتنا 5% et عندنا 1% pour le manganèse. كندوزو لواحد لا كاتيجوري ديال فورتمون اليي. هنا كنهضروا على واحد لا gamme supérieure en termes de performance. Pour la désignation, on commence toujours par G, c'est moulé. X, pour signaler que c'est un acier fortement allié. يعني une fois que X, c'est un acier fortement allié. Après, كندوزو l'indicateur du taux de carbone, le pourcentage de carbone multiplié par 100. Après, كندوزو les éléments d'addition d'alliage principaux par ordre décroissant. Et on met leur pourcentage هنا sans coefficient. هنا ما كنديروش لي كويفيسيون فهذا اللي فات تاع اسي فيبلمون اليي. شفنا انه كنديروا لي كويفيسيون فورتمون اليي كنحطوا لي pourcentage sans coefficient. نشوفوا هذا l'exemple X2 CrNiMO 1810. اش من اسي هذا؟ c'est un acier fortement allié fait 0.02% de carbone يعني جوج مقسم على 100. fait environ 18% de chrome 10% de nickel. علاش؟ حيت عندنا CrNiMO وعندنا 18 10 يعني 18 ديال CR 10 ديال Ni 18% كروم 10% نيكل. وهذه هي القضيه اللي قلت لكم الا كانت لا كونسونطراسيون هابطه كنكتبوا هي اللتر بلا شيفر ديالها بلا البورسونتاج ديالو. يعني هاد لاسي في également du molybdène. Alors هنا بالنسبه لي زاسيي fortement alliés le plus connu هو l'acier inoxydable. هذوك لي زاسيي اللي تيكون فيهم تقريبا او موان 10.5% ديال الكروم اللي كنصايبوا بهم هذيك لا سيرفاس اللي تنحطوا في لا سيرفاس ديال الاسي واحد لا كوش بروتيكتريس ديال الاكسيد دو كروم qui empêche la corrosion du fer. هذه غير بين قوسين باش تعرفوها. et الاخر كندوزو لاسي رابيد. هنا في لا كاتيجوري ديال اسي فورتمون اليي عندنا هاد لا سكوند كاتيجوري اللي هما لي اسي رابيد بلونغلي كنلقاو HSS هاي سبيد ستيل يعني اسي رابيد. هنا في لا كومبوزيسيون ديالو تكون عندك au moins 0.7% ديال الكربون et 4% ديال الكروم. هذه au moins ديما كاينه يعني هنا كنهضروا على واحد لاسي دور وكنزيدوا ليه d'autres éléments اللي غادي نشوفوهم. pour la désignation تاع هو ساهل on commence toujours par HS high speed. هنا pour indiquer que c'est un acier rapide. Puis on met le pourcentage de tungstène suivi du pourcentage de molybdène suivi du pourcentage de vanadium et enfin on met le pourcentage de cobalt. بالنسبة
واحد الملاحظة le taux de carbone et chrome ne sont pas indiqués كما قلت لك حيت puisque sont toujours 0,7% ديال الكربون et 4% ديال الكروم. شوفوا هذا l'exemple HS2918 c'est un high speed يعني HS يعني assez rapide fait environ 2% de tungstène en masse, 9% de molybdène, 1% de vanadium et 8% de cobalt. يعني هذا لاسي رابيد تا هو ساهل في لا ديزينياسيون ديالو. وفي هذا الشابيتر سيفي تعرف غير البرانسيب، تعقل على البرانسيب ديال هاد لي 5 تيب داسيي في هذا الكلاسمون اللي شفنا اللي درناه سويفون لا نورم اوروبيان، وكتبعي البرانسيب ماشي شي حاجه صعيبه. اي اون فوا كتميتريزي البرانسيب كيمكن لك كتقرا هذوك لي زاسي اللي قدرت تلقاهم كما قلت لك في دي كور في دي فيش تكنيك ايتترا. Alors, هذه هي la première partie ديال الكور. شفنا définition, fabrication d'acier, classement et désignation d'acier. في la deuxième partie غادي نشوفوا داكشي اللي بقى اللي وريتكم في الاول. الا ما نسيتش نحط لكم دي كور ولا دي سلايد اللي ينفعوكم من هذا الكور ولا في هذا الكور تاع لاسيي. كنتمنى تكونوا استفدتوا. كوم سين انه استفدتوا، ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم لي كور اللي كنحط انا فابور ديال الجيني سيفيل pour les formations ديال باك بلس 2 باك بلس 3. وهادشي اللي كاين. كنتمنى لكم التوفيق والله يعاونكم.